Sara tale tu ga mai na vuravura. Kalougata mai dua toka na noqu vulagi ena siga levu vinaka edaidai, na qai vakamacalataki ira. Ni bula vinaka. Bula makwa. Naka, bula vinaka. Na yacamuni? Na yacaqu o Hazel Vandenberg. Hazel Vandenberg. Vandenberg, ia. Kemuni marama ni vei? Au vasu na mosi, au marama ni Dutch. Oi. Dutch mai Dutch, sa na Europe. Oi. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Na mosi koro se na mosi koro sara tu na. Na mosi koro sara tu na. Sa dina. Ni vuli tiko Lewa? Warai au qo cakacaka tiko, sa masuka noqu vuli e tolu na yabaki. Oi, ni sa yabaki vica qo? Yabaki 21. Yabaki 21. Ni dau gade mai Viti? Io, gade tu mai me noqu kani siga ni sucu ka koro noqu itau. Oi. Tu mai me ratou bau kabe na koro vatovola na sovu. Ue! Totoka na kena ena siga vinaka nikua. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai taleitaka. Qo sa qai sevu ni gauna mo gole mai Viti? Io, se? Sa na vitu sara tu na yabaki qai au lesu tale mai Viti. Oi, sa dina. Ia sa o ni vuli tiko? Io. Vuli tiko na gauna ya. Iko taleitaka na mai na bau ena koro? Io, ko koya mai au na kwate bau mai Viti mo bau vakadodonu sara na koro. Rai tale na vanua. Oi, sa dina. Sisili, e? Io, sisili, mata na wai. So tale na vanua ni gadiva? Warai keitou bau na koro, oti qai keitou bau bale tale e tauni e Nadi. Oi, ni. Keitou varai tiko ratou noqu itau. Oi, qo mo ratou sarasara. Io, ratou vasarasara. Sa dina. Dua na vanua mo ni na gole kina, vinaka cake mo ni gole tale ga i Vanua Levu. Sa na kacivi kemudou mai, kemuni mada ga marama tau, e, baleta ni vasu i Namosi. Vakacava na boka? Maleca. Tou sovu qisi tu na veisiga ena koro. O, kemuni taleitaka? Io. Sa dina. Totoka vakaoti na kena ena vakaevei na balavu ni nomuni gade, marama tau? Ai, keitou mai dua na vula. Dua na vula. Suka lesu tale, lai tekivu tale na cakacaka. Via vakanuinui vinaka vei na so na weka era sema tiko mai? Io. Vakabula vei iratou mai. Bula kece kemuni na wekaqu. Mai Viti, Namosi. Sa dina. Na vakalevu sara, na vakalevu tale ga na gade tu mai ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Dau rogo tale ga mai na tu Europe na Viti FM? Io, beka. Na vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani Hazel, mai sarasara tu ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, dua tale ga na vanua bau digitaka o koya me mai sarasara kina na nona mai gade vula dua voli na noda vanua lomani o Viti, gade vata sara tale ga kina so na nodra itokani. Qo a iloloma wale tu ga ni nona siga ni sucu yabaki 21, me mai marautaka ka na sovu mada ga ena nodra koro ni vasu mai Namosi koro. Vinaka vakalevu sara noqu yalewa, qai vakanuinui vinaka na igolegole lesu tale. Sa vakanuinui vinaka levu vei kemuni na wekada ni dau vata